Yo nanyorete omogosokani bwa oborwaire obwo ntamanyete bono ntokomanya ng'abwo nao oborema bwarwerete gekoera bono ngotebia ng'a nimbwate oborema ntamanyeti ng'ai oborema obo naende nanagwakuna monto mpaka ekaba ngakwana eng'ana nkong'u ase abana Gekumotienyia onane gasoka buna agwikumba gagotara gikumbete oyo okiana inkoendanga komorora nkanyora kare gondebe kero ntakite koira na gocha bosongo buna agokoenda igagenda onyakwa ebanga one kenate igenda onyakwa ebanga ngatiga esabari eyio karora tiga ngayane ring'ana eri mogori ng'aki ere iga gotema koinyora eng'aki nere twaigete buna barwarete amaene bitokorara nchara kiegera keringe iyo rituke ritokori naende gento nacha nkanyora ekero osemereti omosani gose omoirigete tokonyora gokonya korwa oria otasemereti pi amochenia igwe agokonyora oikera amambia na ebituma iga mekebene twarasumera obogima mono egasi ene nkong'u yabarwaire babere nyomba ase bono iga lakini rende Nyasaye nambwateseti chinguru chokobarenda mong'ina tabwati break mono agoikiwa bwake na omogaka nere amache aya buna agoichora nere goika achencheri gwekera ichoire anyentoi onde bwansi orarore iga ntwarenge boro ntwarenge basabereri naende ntwamanyete oyo nsetani ogocha osoa gatiga orete goturubania mwanchi morigereria Gusii Voice na neri tukorindete okoretera obogano korwa ensemo chia Kisii Jogo aiga bosongo bantu batarire bosongo mamaite Jogo nene na bantu abange bamenyire Jogo ime ya Kisii Central Ward aiga nachire gotarire familia emo ebwate omochando bw'oborwaire baiga n'abantu korwa ensemo chia Nyamira West Mugrango ari ensemo chia Kenyenya Bunyamatuta Ward ene familia emo ase abaibori bomo gakatochi kwa nere gayo ku George babere bakorwara singa kire ntambe mogaka nigabwate prostate cancer nabo igo mamo mwabo abwate oboroire bwa diabetes nabo igo maruiranda yitochi okwanira singa nchiboni ga diabetes ridden by them bali gosuka kurwa saega nigo babwate omuchandoro munene kegima musani omo nante tinga mark na itota kwenda okore story ga yabantu abaiga litonyare ko bakonya senchire mose yende. That is why I'm here lero kumanya muganobo oyu ogerete umuibori. Imagine your parent tato mino mamo mino your sister your brother wants be barabaruire and they depend only on you asenene sana kuruchinsa bachi yake nyanyaga batakire bosongo check up ekabega senkong ekamuanga wikarige nyomba bosongo waiga Jogo asibara bererange baruga iga bagende clinic Jogo gaiga asibamete inyombe iga karibu na monyero chiga n'inyombere single room omongina kurara nsa nabo igo mugakurara gitandaga iga nabo iga bachikuru babo no bakurara this single room mwako iga George nera mete a single room endere just the neighbor house nere singi nchonga takunyara koligi nyombe nene ibara menye bonsi asobwamo pia mbatagetendagira nebinte binge bire bikongu sana konyora autolega igatigo muganobo ondora atware enchera yo kubakonya ondora atware enchera yo kubabo manyi eliaba ikere ase namba yabe ingo chigo display as a screen esingi ncheyo elibanyoro bokonyi asobo moboiga bagatenge kireme chande gocha sometimes nabego chemenge sana igoronalo soma no morandi o mago tebanga mechando nige koleto obolemereria bwaleto gokonga kwa moyo lakini asonsyo gosemeria nkorororo ngebintu nawo biko bebia baadaye chema kana tinkoro kutiga tuigo mugano Gusii Voice karibu sana bono karibu nayo murali samalieta ngikuruko malieta ngaruko Joseph Silmani olieko seitogere Kenyenya Nyabisimba sub-location Wanyamatuta Masaba bono abuna ondwete
Iyo nanyorete omogosokani bwa oborwaire obwo ntamanyete bono mpaka ikaba ngakwana eng'ana nkong'u ase abana. Kero omwana chochi achete nka ngakwana nere ngamotebi ng'a tinyigweti buya ebangango. Nyasaye oyo buna atari mong'iti omwana agatwara oboremereria, abamwabo bagatwara oboremereria, nkarora ng'a inse koba ng'a nakwana ng'a nende ng'ao iyo ngotiga abana abachandegete, ngatwara oboremu ngatang'ania Omonene Nyasaye, omwana agasugurika, na abwamwabo bagasugurika. Inche bono ensemo yane engima pi, kero omwana nasugurekete mono, omwana chochi namotebirie amang'ana amange ayande amakong'u mpaka ndora ng'a agotaka korera. Na abande ekero bagocha iga bagotwara obwoba, ninche nekong'ia natang'ania Omonene Nyasaye, kanamotang'anirie ong'e oboremu nakwana na abana aba. Abairi na abasani batokonyire. Bono inche bono egento ngosaba onde bwensi orarore iga ntwarenge boro, ntwarenge basabereri, naende ntwamanyete oyo nsetani ogocha osoa gatiga orete ogoturubania. Abana barabwo bekong'irie onye taibo barabwo anga bono anga na amang'ana ndagokwana, lakini abana bakong'ire batemire gese bakonyara. Naende bono egento naende kere egekong'u naende keri kia ogokumia igo mbwata abana barwarete, igo bono ase enka igo bare abanto 4 barwarete, eki kere egento gia ogokumia. Abarandi bari bagenderete gotosabera, bari bagokwana buna bono korwa Kisima FM, omwana naro ororo okorokwa Josia Mong'aro Ochungu, nabagotema kere ngaki otwatora. Naende yabeka abanto ba Nyabisimba ang'e bonsi baba ng'a bakorera baiyeri amariga gekoera otwarenge babwatania ase ekanisa, ntwarenge gochererwa mang'ana a Nyasaye. Nyasaye twamotang'aneti bosio ase kende gionsi otware gokora. Bono ntokomanya ng'a abwo nao oborema bwarwerete gekoera bono ngotebiwa ng'a nimbwate oborema ntamanyeti ng'ai oborema obo naende nana gwakuna monto, nana gotuomera ande, nakabeire omokori emeremo ntatuomereti ande onsi mpaka bono ogocha nka bwenete gosugurikana keri egeke giatokire gikanyora enchera kegaetera ase oborwaire. Omwana naro ororo oyio bono orwarete okogoro nere ochagete konakora nere na oyonde omokogoti nere akabwata. Bono gotogochia gokora abwo omong'ina nere agasoa akarwara, nabete ase ekliniki kia oyominto okorokwa Mogeka Omwenga, sobeire rigoma obwate ekliniki nyapara 2. Oyio iga abete buna omonyagetari bwa efamiri, omong'ina aberete getanda emetienyi 5 atari gotacha nse.
abana omwana orenge nka mukamomura oyore bwomomura okobwatu chochi nero ore gotema ocho omosibia endagera oruga abana baba bakoreta amabere abwe kliniki ekio oroseri gwechae onywa nande chari konywa nendubi nobokima are kori nobwobori Nyasaye nato bwati siti nande Nyasaye narorekanete ndagera njare mamong'ina oyo akaboko nyore ndagera noene diet igatuka nabo yarenge buya paka igacha goikera bono akagwena agacha nyumba akaba buya noko bono okokondo oko ukokoro kuno mobosokana tutamanyeti ng'aki yabete bono aba bande barenga bake naye barenga bake mbaroche bono chochi nero monene chochi otemire sa kunyara ubwati siguna bamwabo paka baikire kigwangeke okorwara okukwa bono oko abokoro gwokogosa akogosa okonene nekero ndwete iga bosongo ngana nakuru ninginye iri nenasi ngakanse igesikiya gitanda nkiang'umisa mpaka iyo najite gokura ng'aui chochi ngoitwande paka chinasi choka chinyene chikacha kwala ochochi agacha koboko ogwatendi tokoba nere igabwo bono namoete igasi enkong'u naende ndito akoyeretie ase ogwancha gose tema accident okay ogwanja yani accidentally okay bono ukaba bono karanga otagere gotuka na mumurogo at least nero rakonyare naende mbare gwanchira muntu aso abunyagitari okay paka igacha gwanchira bono gongokura igatoka omusikari orenge isiko uyo orenga omugusii nomumasae narengo nabo bachete korigia chochi bachaga motebi ng'a tata omino igwe kikiaba kagoeteriwa gose netirisa eteretiwe gose ng'aiti ndochi agocha agangonyo ate nina agitanda ngochi korigereria iganyora ng'a nchochi tori nere nabo namotebeti ng'a ndusi iga tata koranche abanto aba nkong'ita bare naende ase nare kogenda gokorerwa amatibabu gosamberiwa na estima egento kiare gonkonya enasi yarenga omonyagitari omosubati akaba omosani oime mono agotorigeria ambulance yatobogoria noete Nakuru General Hospital buna ere enene abwo bono ase ngochi gosambereriwa nairwa ororo igari eria nabo eratomwa egende lakini kogiche nki igaria naende etige egitanda keria amachera aria nko agoswichiwa mbekwe ase estima ensambererie amatuko 10 iyo nare korume nasaba Nyasaye naende narigeria nanyora ng'a omwana oyo nara chochi nare iga iyo nabo nkoramokera naende nekong'ereria buna bono omwana omomura ominto omoke oyo omogaka oyo are marehemu nakorwa agokora ekebarua ase are gokora tachiete gotiga ase engecho yaba achukuru iga arenge gocha nabo are gocha na amatunda
gochicha na omogati igare korigereria asinyu gokwana korende ekera achete nakurire amatuko nare kobera nakuru egesieki ya nasoki ko nakuru gongosoka iga ngotebia omwana togende naende nkorera tora togende konkobekwa egari timaeti gose na etung'utungu yatobogoretie engaki korine egari omwana oyo akomboria agotara na inche gotogosoa etung'utungu eywo egari eywo ekamanya gochie ani twasoa egari embe tokabekwa estage abwo bono ndoche ng'a naende tindi ndare iga ya Nyasaye gankonyire nakorire amatibabu aya tiga ng'ende nchigoikera abana bande bandore nabarobwo naende tiga nkonye chochi naende namanyete bono ase omong'ina oyo arenge namanyete ase mama omwabo arenge namanyete ase abana bamwabo bande barenge igo narenge iga bono abana bano bagouka bagocha naende naikire bosongo iga iga bagocha bare gocha narigereria iga naende ekong'ereria tingotonyi nonya na eririga yonkoremereria bono kobagocha nabo nare gwekong'ereria iga onye buna oywo okobwati chochi ngocha arenge omoririsi amatuko abere atato chochi nere onywa ribaga agochi korara nere bono yarenge akong'u kere na omonto bwete bemete abana iga abegete boarding school bono torora ng'a bono nere gakorire igo Nyasaye kamoikirie igo nere osoka achia korora abana baria mbabase koseriwa obogima nabwo obwo bono tomenyerete mpaka twaikire iga bari bagwancha gotokonya tiga batokonye naende ninkwana korwa bono mpaka omotienyi omogima tingokora gekogera Nyasaye nang'ete nkamobeka bosio nere ngotang'ani kera egento nonya na ogosaba nabo ngosaba amang'ana abere atato yagera abana riori barigereria barema buna abache korwa tore nabarobwo batanakorora barema bari nonya na endagera nonya na abana aba barema baria endagera igo bono bari bagwancha gotokonya nabo bararora egento baranche gotokonya tori goteba ng'a ngento gete nabo bararore gekogera okomenya twamenyire nyagetari naende na chibese nabo ere egasi gekogera esindani nere nabwenerete kobetwa sindani inana koyebetwa amariogo bono iga aywo akorokwa gas test Casa test inana koyenyora naende aywo narare gonkonya narara nonya na echitoro nonya na endagera naria naende narigereria abana bandigereria abache korara tore nabarobwo bandigereria iga barora ng'a sokoro ng'aki igo bono mariogo aywo tana gotoka bono nabo tomenyete igo Nyasaye natwanchete nabo tomenyete igo na abana aba tore nabarobwo abana bane bonsi batwarire omosigo ase tore mpaka bonsi baereirwe bono bari bagwancha gotokonya nabo bararore ng'a nki bagwancha gotokonya Yamono mwaka ande pole sana soboroire Nyasaye nimaete ngokora rwancha kwaya no mwaminete nande Nyasaye tagotiga bantu bae mwancho murigereria kero mwaka ukwana na bona kira na ataka nakwane biega na ndo eresire buno kurigereria sae cameraman ya nekero kurigereria mwaka oiga aiga maegaga neche yangoro chabe kire gento kebe kyo como push andi yari gunyara gutware getanda kirigyo orthopedic ne mattress elia
orthopedic at least bono kero na bogu adjust oroche bono ba mu adjust reti wetera chianga na we tanda kyana kekega kero kuligeria side ile amwe ne kateta ya egaria ne kateta iga na George kwangeresa nga ayandi no kubaka no bwate chindi 2-3 after 2 weeks. 2 weeks. Yenga kia moye getipake kama infection. Na boigo gotumekale no nechi diaper. Bono it's just a lot. Mwaka nyasaye ngoko rorore kanirare. Bia mono. Andi gendra kolemi. Bia mono morali. Timbatikende kinga on komenda somo gako kwandra ya ons. Ngana ndio mwakora kwanelio mwale somo ntokoligereti. Omonto otorigeretie gora reki oranje gotoa ngana kiora kwanigero mumuro yo gojochi chochi obeire ogosira konene naende kore na abana turi kuremerwa naende abana bamwiro gitomone Nyasaye na Nyasaye nere tari gwanja bantu baye bali bamwirogete batererigwe batwarira oboremu n'omongi noyeraheri batwarira oboremereria nonya bamwabo nabo bukorunka babwate nabo batwarira oboremereria setule mpaka twaikire kigwangeke yamana mwancho malite yankwana na mama wa George ara menta. Karibu sana mongi nanga kikurugwa Mteri tankara ni yamanyi nerinde nyakara mbiole mbiyande yasanga yokuranya eroye yamana twara kwanda mangana kwigore to kwana murogo mugako kwanire nandi pole sana suborire nje tingo cha gutwara mange yebona yangu wakambia mona Nyasaye asa abantu baminto asa abanyagitari baturigerireti nabakeire mbia mona asugucha gotorora nakeira abana baminto abari chingongo inse chiense tari bogirango yoka usiengima yango bakira mbia mona na inche mumanyete na manyete bumwenga nyapara ibere nke bunga tinko bwena lakini Nyasaye nkonya nkabwena nkaira nanka nkabeke bikoro to mwenga sakata abo kubeka nando wende mugundu nkalema chinyeni nale koire chiro buya mona musogati kebirigo nande bono ekina buge kangaro kugoro imbwatu orwaire bwesukari kurwa bumuchakano kurunya para ibirabo kena buga kiangara tinamanya buna naba yani ngatanta nukuguru kabimba kugasabuka nkarwara bono ginkurunka umwana cheuchie karachete tima etuna narwete kero mugaka agendete nyagitari yonarenge buya awantigete sikonyi karansitiriuga asakendo lakini tinaji kumanya buna naba nachi kurwara nande na inchengo cha kuirwa nyagitari Nyasaye ndwanirire obeire guturwanirira Nyasaye numuya antu baito masabongo sababale na intungo sabatura so kwege na nturairi nabo tugusabira abana twasabira abachokoro bonsi pi babeire baguturwanirira mwana chocho utagerire hachigucha gutuko na bongo na kuburi taracha yaye Mungu wake simi muburi chocho asale ngangu uchari bakabona nganeta unyagenda taguchi lakini Nyasaye ucho mulenta ningo chugutabuke sinara iriga nacha konyora chochi achitenta manyiti baki abana bali Nyabisimba abana bonsi pina abachokoro babeire bakorera mariga bakuganya
buna aba bonsi bakoganya bamburi baba kwabokire nkiokori yosete ndikori kende lakini abana ba Nyasaye abantu baminto bonsi babeire baguturwanirira abana baminto baba mura baminto babeire bakutinyia amariga kera tukorera batutinyia amariga batutinyia amariga akanyika yasa basani twaba rero kinde nkiyo rero nturi kuja konyora kinde ndagira teyo kinie karo twabugete mambia mugakusaba okora nanje naroranga tasabiti asigete tasabireti bantu gete nabwaterabo twasaba mambi tukirete mugasoiga kwanyora undu uchire na kende orentire kirinya saa museseniri otwa unda toa itunda abo gutwara kuganini ntagiteri itunda lakini ebesa yabura asingicho ya mariogo unabona mariogo na babura yane ndikubuli mariogo asikwaritayo presa teyo nganechi ara chichio sinjiro ngai kari momburi moga yaisani unakonya nkonyo ngai ine isaine yemo kana kunywa macha mange kulende Yesu tubukia kwanyora twabukire tole moyo nabuka moyo tunarangiri mwaka kwabukire ngakigwete ya gusama guru anya tibwaki naranyarire no chogwene edio gotanyorete no chogwene abantu baminto abasani abairi bari babeire bagotoromereria iga abantu baito wachimurango tebanga ekenyinya gieito bari bakoigwekerero gieito batusabira masabuka igaisaine igarenge ekerenge kene nasi Nyasaye Nyasaye ni gakoigwekerere ekyo muntu gasaba oigwe nganki ukugani gwitu kure akia tugusaba motweba nande mweba na mugu kumingo mungino yokare ni na bakare gusirera ngo seka kare bunaga arari erio girio ri na bongo kwana rigiya nande naseka bate bangugure abate tigato seka ari amatuka gusuka baki tokonye tunyure asama saburita ngani asinya saa munyare gutunyura munyara kweba timo sundoka genderera gutusabira yaramaya imambia yemo muna magora yane na bonkora yatangiga nanyora konyegera oboko ngumbulinga tingo ikawujinsa bunje bwekanyare kanora teneni buji ari nabwata buciari nande nakikubwata kisiri ari nakibuju mugaso igo Yesu bari bachire batororire mwaikira asitomenyete muroje esitomenyete na bataraika na basabira amaya mutaika kogani kwino uje stule tonyore kirito kogani maete omoyoro koro nukugani nabura gani ekarati ekobole osinyuna kingo yenyora lakini umuntu akoe karati nabo kuungagwa umuntu uyo gankonya nande nekiatale comment bono ntuna kulia mangana amange tiganya saba linda abantu bonsi pi abairi n'abasani kuruchinsi nyochionsi bana bali baminto bakunyara gusira nanya barabumba bwato obokong mwenyoro mwana cheni okine tolengo musabi olengo musabi ole usibi yanga yaraba hege koro tokiarabera bayaraba nje koyunga rero tari kwisibiri sabundi hunchi bwake sabu nsinyu gusaba monene
Tien no mano oyo omorwaire moisiko ocho Ewa. cheni momaete obuya bwa cheni momaete cheni buna arenga omosabi ariko agende ekanisa agasoma mission sitting chinsa chia mambe nanda kombori nyanga kingobeka omataito okobeka chiange chiobwate agachora mutumba yarenge entamba anjete magisi twakamorukire magisi chianga chintamba mumanyete obugima bwaye yabisimbe engima muroche cheni mokorora ng'a cheni omonto amotogonyere ng'esabuni yane tokuna nabare kogechi esingechi chebirengera ribekete ondo ore omosani sagocha motinya amariga amotebi cheni esabuni esibi baba sibi chianga buna kware gosibi nabasabire amaya mweba cheni abasani basani bane nabacheni munyara kweba cheni oito munyore cheni esibi buna are gwesibi arenga omosabi tabasa kobe bari mebegete chianga chinchabu okogenda ebara nabakobene bari lakini konye karo omosabi bari kumanya ng'aikiare nabasabire amaya nande enkorera goche sikera oyomo abairi bwe chinsino yonsi Sarome mama nonyorete ori nkuruka Sarome aye nomanyite mogere tobasa kurara tosunduka saba kwigena kuongo soestore omonene tigatokonya nisaba igonda akwana amangi na omogukumi ng'omogaka yache korambura amaguru era gakitari kunyara kuringa inche nabo nkoringa iga nande narambura ogoika gochiabuka endaikibu nabo nkobwata gochiari ntara lakini omogaka ore korisia chimbori chiaye makura tata chimbori twabwate tiicho chigasire tantana ye ari skimu sitibwa chitugutere torora bono tinkweba nande ti takianda akwane kurubona paka mwana nasa tiga akurwanirira mongina na boigo abantu bakurigeretiga by the way onto turigereti mongina bunarega ochamagana bunakwana mongana nyasaye nebintu binde binge ndowensio twara mabere namba ya George no tobekita screen gaiga aboko mo support financially in any way aboko tumaba sinde chance nyali gutuma iriba manage ubugima bwaba senkeiga you can see condition irane nkongusan nande if we find time nto ende bakasoba tukoro muswati yokaleka ngakiemo alesi na tumanyanga nchira kinera rabase konyora konyisa ncho mongina ere manyinga esti na baganya ko sango mwana no kaleka mongina polsana ne sango na ruwanchi kwae na bere ndikoleta mongina o George nere amentelimo sabere tochi gukora kurwa saiga tigana nkore igabona ewan tiganya saba konya abana bane bali mwabeire mwegwe chanda oja se nyumbe yetomenyete gatomenyete gesa takwomboereire tari eri yeito no yarenge yamaraba ane gesa tore tiganya saba siseni nanda abakonye tata morara na gusunduka yabisimba yeito umungina banchiri mbuya mono tutia mbuya mono tunyura samasabo tunyura sokwege na munyara koremerwa yasaye tigatokonye nando mwana nere tigakwane mbuya mono kurukulairi nyambe kiurina sitere birongo kyoke yes nyakiburu naye kwabere ko gutoka gachinga kintambe karo mugaka taya kali kuri experience kyawo ngakiabere nande nkiorate yabantu atuchi gukora mwana egasiene nkongu yabaroire babere nyumba ase bono iga lakini rende nyasaye nambwate seti chinguru choko barenda agwetera saba sani no mugaka ka mbwate seti na abana kwanyorande nasukire sengencho nonyo mwana noyo umisiko yo maneno yo nero kura no mongina mano mongina tabwati break mona ago ikibwaki ebeshe nitokumubekera onya kumuikibutuke karo tutakai no mogaka nera macha abuna goichora nera goikachi achenjeri gwekara ichoira nyentoi igo mono twabwateranire
mugaka na abana Yeah. n'abasani boiga bonsi twabwaterani ne chianko ne chiantinge echiabwaterani abana ba minto mono na inde mama koruinka nere kenga kira rituko goika kesimi na kimwabo kirabo binda nyora tonyora utumire ndagire gucheiga ne pigipigi gucheiga onyora utumire ritoke usama bere onya gutusuki ende mono gotos kongikange kontegaki egasi ne nkongu lakini remereri igo mama kurinka onkonyire sana bunenche ndire gasi okongamuna depression gatirete omongina ote ndagire na kiabe yiga nyanya tei ono etugikano nye nyasa tari nsemo yeito tanga bono tanga ne gasi enko yo nyasa na ramonentu nebe gasi kere enko nyasa na ramonentu na turendete bemono ase gasi kwabere okora ani asa ta gutiga asenje kwabere gokorinda abaibori abayo abayo kwabere gokonyo mwako go peace of mind senje nate banga kwabere support system ya nyasa ta gutiga asa igwa kore ani asa tigende go senda ban bawo Nche serieta ngoro ku George Morara aside Srimani ngoro ensema ya Kenya Kenyorokia Nyabisimba sub-location wadi ya Wanyamatuta Masaba Nyamira county ese constituency ya West Mogirango na incha iga ninde na abaiboli bane banyari gorwara korwa tebe umonginere buruire twaro kino bwa butambi wisukari na pressure agibono yo gitegotogosa ochagete naende kaba umuchando monene limoiga n'umugaka ubuga cyagite ngora korwa tebe midi katikati yo mwaka weta 2024 ekumutinyo nane asoko babuna agwikumba gagotara gikumbete oyo kiana ingoenda ngakomorora nkanyora kare gonde bigero ntakite kuira na goja busongo buna agakoenda igagendo nyakwe banga tinganiri kabali kongwa sende ono mwaka wadati bana wane kana tegendo nyakwe banga ngatige sabali eyo karatiga ngayane linganeri moboli ngakierega aka tema goteba na enda kairorera kabisa kaini system na ega njina gotebiri endo nyakwe banga ono mambia na lingi mugetenga mwira Nyamira it was around September omotinyokia 2024 Nyamira chene baka mwaka chi x-ray ba elingo mo support kekero to kana Nyamira agutarero enimbo na inje ngo mo support tie robegoro mata ingo nyara gutacha bono kama kubwatanga akakole bebipimo tugatumwo somonto kolia masoesi physiotherapist ri twatebete guintwe ke enda bwate na arthritis ya sirego ya soiro gukino so mobero ona arthritis ye eka twende physiotherapist eka sabe CD elia ye chibicha gachigo chirigerie se computer agateba uyu bari kerataro chibuya umuchanda nuri naro ri nyone eratarora arthritis na bira beteya agatebi by the way line karo twarigiria se twararira se hotel mambia na ri twire ni kiagara jinsa twakolire tusana na ri tukoriri tangani konyora bakolire section ya physiotherapy mambika rotere ndana ri ata tebete na tinko nyara umuchando yoye naro ri umuchando sore tari orio motebiri bono agatatebie genda mukole rugento gikoro kwe marai osongo tingo nyara ko makoli masoezi maiko mento umuchando so yonde igoro kyara injinaro ri sebicha asinari kasolireri ekwere amahugati kaine hona line ntoro asetie miroberio tukagenda ka wiki yabwatete tukacha busongo
Usongo gaiga elifa elia tulikirete tugatebi kero twenda se emergency gatebi kumunyagitari specialist yako admit uriyo somereta mangana ya mauga yo mugongo tukabali fa jesu munyagitari kwa mauga be mugongo koko Dr. Misiani ono alinge tutaramanye procedure mono tukagarara buna tukurigie nyumba itariye goroba iguru tukaende nyumba nire yalinge uchimata sakuru ku guest house ikuru kuserengeti twaka mambia eto uja tukolerwe tukwire na gojo togotebigwa bono gwikiraga igabono mwaka usinyirwo gutara by the way eri bono tukomoreta nyoni gari tokombo twaikaga iganya gitari egwiri kya ija na ndi goja konyara umuntu akubwati situmubika ororo negasi tugikaga gutokonyara na litukiri twaija oyo teija tari gukora gasi specialist bateburi tukogoja nerie clinic ono clinic ekahatopuki in fact anyway tukatira story entambe yenge ntoire guest house kibikisatu tutarikero munyagetari ekero ija gwikire omweli pio na incho ono mutu na incho bichoka kabisa sareka ngaja gukore kwire ngaja kwaende se chief executive litukorie clinic yero munyagetari ajetaga kora ataramorora ate abande baikina inde weekend munyagetari deputy CEO nero jete kumwakire simi auteba ga munyagetari ngakyutara rumurwiro tabwate makoro utari gutara agateba ntumire chibicha litukiri WhatsApp nyango kora no anje nintomete chiane egasinya ngaenda sa administration bakange namba yaye kamwakire simi agaja goteana genda se emergency awi ba mwa admit on my account ngolende Dr. Misiani authorize aba admitted ona jeto admit gonyara mbot kosa it was around sambire to got admission nyangito after wa college wiki bere bosongo it was fast in fact 3+ because sikera na te guest house to college isato kwa wate plan yoko bero one day elibona naende to gwaka no mende kera litu gwaka no mengo menya ono ya jete kendo na ngo chami ngeli chibesa chiangereire tinda chibe kinatagete ono ngabu mutindi na linjete ko yanda si chibe executive ono kero aba admitted chibe chachire mara by the way ndo lebankeli tutraba admitted chigendo twa condition mara akuna akire matokeo asokire no by the way na into twaganyiranetie because na ende riba tatete clinic goigatanya ali ripo tugatebwe kwire chigwiki ibere one so getere kini bono ntura mororo munyegeta bono that's where na jitinga cha kraba admitted ngamoro kichibicha and tugatebwe ne is not enough erinki ye genda ngo muntu tumere chibicha tugatumira umunyagitari gata linki yeye chibicha mbwate ne chinyinge save sesimi yao andi gatoka finally report yaligetwire scanti akero umunyagitari umuya sano jitwatendi mugako yo umunyagitari ko Dr. Bwengi yasa museseni he took 1 hour so mugako yo akero twanyolire nturikonya ko batende dimono mwegitari umuyo bwate enkoro y'abantu Dr. Bwengi nero jete ko wandu omugako yo agateba urologist ya marore agakira agateki credit kia ya agakira urologist akamutumire message but it's unfortunate but it took another in fact until the end of December ogoja kwate una na tumunanyarebe muhetari kiyo rende urologist nga yara ogutuma baka nariaje tukuruswe biopsy igacha ko confirmed na ndi goikatukanye mutinyo yomo result imego magoche hanga imomete bon elibono ekera ruswe biopsy tukarunya getari yago tukagenda na ende Medford umuindi nale urologist olenge go India akataka result akapimwa further ko confirm
case PSA ikaba still iguru akatea chances abwate prostate cancer kerapi mo fata tukatea bono akatatea the only way we had a good Samaritan yororo administrator wororo oto korokodok no koroko tali munyagitari gare akoroko matara nyabuti lero toka sobere to bomenyo nyagitari ga wa matukanga atatu tukabera tukorigiase tukaja tukanyore nyomba stage miwa irange na para ngiki ya gwata maumifu na ndoruje kara kwarusiru gwenyamerie biopsy chigupimwa tubwete andu mwindio na atoyete kosemere because amacha yegari ngi purely blood ono tukobwa into bono tabwati no obomanyie so bunyegitari ono twaro jena lya mwita na anu mubero gasusa na manyinga alinge kuruna mange kya tatene kerera amanyinga iga mbuya seriti ijateba yero wisha macha ya twacha kolema ani nabo witite imwe ajidega onchoka ngora ikairana nomo lakini tukaja stage migwa tukakomba nyomba ororo epe single bedroom yaringe para igoro ono gaiga no tosoete kraigwete bubitu agenda nyagitari kraya chako bubipi mario ga gatoerera ya tuwaite kuru Medford iga yo muindi ya tulikirete rio wandiria cancer nguchikwenda town ngatebwa ngalinyora pharmacy ya muyoke koro kwa Chuck's Pharmacy bagantebie dose ya 28 tabs cost 37,000. They were to give a discount balingo to yalinge go koreta around 34 na 600 asibono ngaingurusia malioga ya elite alingi tukuligia ngotebwe nyegitari nero ororekero kwa Advanced Cancer Center na uranyola malioga bono Advanced Cancer Center ingi doro bagante na nto kuru malioga igare tumurweire January bune gwanza iga na ndige siki na ndingere na gochie 6 sakati bo bisabwe nyegitari akankonya nganyole salde wango ye biopsy ekorokia wa the prostate cancer ere stage 3-4 wono kurwa gwekerongo enda bagante ngendo ikino murwira iga Advanced Cancer Center tugaenda nere bate buga tumadimiti tumare drama administer ngakia endre te torore ngakie urwire bwaye buri akamwadimiti igo arafu amalioga ali abite twagatwara sa egento kerito koroka hallucinations okoro toko korokwa tokiro kura ona na enkorara even 10 minutes ago kura nkonye kokorokwa iriru nyanja bona Advanced Cancer Center no twamenya munyegitali koroko Dr. Ruta gajagateana ko stop go tenenia kasi yetegenderera umubiri kunya kuranda tikagenda kole rugendo tokoroka radiotherapy akatwa advice na Eldoret na Nairobi is expensive even in terms of transport genda Nakuru area karukuru Nakuru provincial hospital kale tukana Nakuru tukamenye yo it was yaringe mwa gatigati mweli January karutwara berira ku Cancer Center tukaenda Nakuru akolerwa radiotherapy mbako mutinyo kabiri gati tukaira na chikisa tukicheri tukamwire ni straight kiagera kenda alinge kuri alinge koroka kamwire ni ngake simkurwa ali bagande Cancer Center mulete ryo kawoja nyegetari tukaruna Nakuru goja Advanced Cancer Center ono na berira kurwali winga kiyonsi one ngirase egento kende na tumange elinde Nakuru na libanga kirete simkurunga no mongina ale bubenga batega kimwire Nyamira brother yane alengo ikamwira bakabeke sukali ebe buyane na pressure bachikoligerelie chumbi yani liole Nakuru na your dad na mama arwalete serious rika olenge bi temanyeti eba airport yoko gole na airport ngwake rwesi milio kalio kabna inchu ono mbaboli ngiche ngaingo tigo muriro yone mbwata ono nga process ya mangana sha anja bwate shida ne lieta liaye ngapate mwire Nyamira
kabere wiki yange isatu akaira naka. That is now your mother. Yeah, my Bona nande ya bidiringa opposite ko legendre to lakini ando endete kushulikira wewe. Bona. Nyagitari bono ali nsete ko gaso buna mungina nyaurwete nyagitari teigwete biya. Inchuo marore. Aya gotebo iche. Kangaino rende tete no bongaineri. Ngeba chiro mugaka ngamatebya chitoro chianyali entarari te gutuko. Nganda ngeli Rael is my wife. Murugione ahichate nenere ngende kurara aginde kurara nguchi kango minyoka uji kororo mongi na kendre Nyamira mama kaminyoka katebyo yoga gajinsa agende ngamwakire simi nkagenda Nyamira wone kana ikanga anyalito mongi na de manyeti anti nere na anyalete ororo kunora akumubolie se amachirani ayeito twateranite no manyeto akuna bantu naenda manyete kabisa akana dimo manyeti akamuboli buna narukuru geito yogo janingo ndoje na kamaroli inayo ona ngari situation yene oborero bwaye ago iterera kindende elio bakaji kumubetereriere ngoli nera ndoje yoka konywa na nera yoka konyita endagirende yonsi yangete akanga abeka muno atumba kirias aiterera kararona ya biro benka bogolia nkayana nkaliye gari elie karongo liye gari tibesa mbwato mobu kojitike ejiroro na saba umusani neri buna 600 adebwe gari kabasonga jiri bubere na 500 pro box ona bona ndete te ko betere yorete muruiro kabere bosong bana stereo tabwatia soja kumubeka bana nga ndangaliye gari ekero yanga chibese echo I didn't know na bwirire kateba ngatebi prata ya lengoro mubeka rete kuribaro ni mattress ya lengoro tukamubeka kama trimbo kigoja para ndengerere tibuna ni matatungo ja molini ingo kamari ke sunde ya saire ko muramura it's approaching is past 6:30 ata kinyana na akiga eria ngakibona ngo paratika nga kangu buyanga mbenere dinde kitwa ke siminga morega ngarega li ikorumo ino ngatepu nere yo yinale nge wakera agaja agandega akiri singi suru yo ngana indinke na ndiko nyoroko biro umongi na kuchinyamira tikamba kolere chiribubire mno yonka akanja kamutena bongo chakukotomere chinde 500 tukacha bosongo ono bosongo bagaika ngoje chikesi ejejere sukari na pressure mostly bagotaka umuntu rwari gwendaka muinde gatobolie mutegeta kwere admitted kesi ke ya tosinyire lakini rene ngireria anto rende bagotakenjera gete go prove mo bwate chibesa bakariga chi test chinyinge akolerwa mai ko admitted iri na akeire friends bake bantu miri chibesa kirikia admit consultation fee ngabate biki test yose nyemwalika tikakolerwa bere choka kisi kiria kolere tu ibere sukali ekarareka nambiyere kanyora banyana ba stabilize ko Nyamira ndikiara rekanite bono sodium teya no chumbi teyo mabere bakamwadmit lakini after struggle bakamwadmit ono echumbi sodium inera abekerwa matukange 8 mufurudise machine area ekubika botuko no mugaso mune yako era chi 60cc area sindani eri babegete erioko ande ba change yara mwe machine ni bwente yara mwe gotebi nangire ko era ba change eri bono muganga ni mo bisete pi yongo bwata nasoka naisikande ngigera bono na takita chande ke birenge no numongera nene ndia rwari tali nyaketari kesi ke Nyamira na manyete lakini bono Nyamira amanyete na rwete Nyamira enkari lakini ekero na ngosoka nkoenda nyaketari mate Medford na ira na naga cancer center ono mwana uminto yo magacha kuruka akebaka kwana asari asara materi soma komina
hari inchite kuri kinchira kingo motebia chira kingo mo ekabako nkikonye mu bisirete amodebie ke mayeno meto maka enjiro kora twara ebirengererie sinani kwa bitu ya wa affect kwa ne bintu gite biteyo lakini hako bisirete ngina ena monete na ari na chiete na monete na ari Medford lakini obwenire and by the way libono obere discharged indegera kia watekero kia ringi ne riota bwato kokororia engotioka sana lakini batete ne sukari kere buya iko bwena rio kamara chiko batega ki mwakorere nyon dressing ate ne ngi kia ringi muhimu kiengoja komokura sodium ina wangoja kabalima ri chere igo mirere gosimu ite bwango sana egoita bantu besukari bwango sana kuruoro bono it was a task ya ringi ke baruege konko nyegitari Omuntu gwateliote no mongina. Mongina Okay. Ono okorukwa nyegitari mwago na ari nyegitari kunya koliki chinjira ngaki obere discharged orusi odebi waendeka lakini wona jibe sanga ijira ninge jirire no indekera mutebeti sesimi oni emetere ngago turuseri omongina era endaka agaja atakuwa tibesa na igwa oyo ndiga oyo mangete ona mutetu besana mutenda kwani karuga iga tenyono mungene tjeti kama nya getari aja gete sabari gochika kama tinga kyute ketembega ngandruwa baruire babire aheto kora nyono koliki chiro yemete kama gwati gochinke erio anangarangeri chiango takawanie mete ye bere nere jete korusio mongino nya getari mu India kama discount because the figure nama duka mende te liare discharge ajire almost 200,000 yalinge 160,000 ika mpaka wagacha goto discount tukaka na lende close to 200 jiwe sejine jije korusio mongina getari ya ikiro mogaka shango konya yaringere one gaikira senere agwende korunya getari ibintu binanya gukorerwa hormonal therapy ya ndo bane bakoruka chemotherapy kurunga Yes. ka kurunga ono tukamwa mungina twatete tigabera ngaiga na pa tukara tigabache kobera amo gaiga bagende clinic ngake sabu kwenda ka ega libono twatebe 2500 umungago kere mutienyi tumusabirise sindane ere korukusoro tric acid ya calcium akobetwa mantere nichikoni njira konywe kiendera nwamo nichikoni nichiria konywa chikuruko casodex kero mutinyi jebusongo chipese chingake sabungara na chiseine nyomba na heninka urucho ndete yo chikomorenda omumuno oyonde yarwale tokogoro oyo wenda komorenda oyonde ana yabegete skuru bonsi nero kwerigeria oboremi obuchikondo tagucha konyara time na mukaye oyo mokogotiera kare gokoreke barua mugondo bwo muntu gochimuranga ali na mukaye na bakari ne familia na abana ono muntu ngake sabu muntu yo gochikomorenda tigatunganga nega twakonyana na my wife ole ndo mongina se amangana gete yoko mochenche komo sibi na inje nansulika no mugaka ono rende gaikera ogendere ire kliniki kia kunya kwenda kuturunya getari ndojona yarenge gosemei twarwe tororo akoende kliniki otongwe sindani ega ikomotienye sindani imotienyo saba kabegas ndokachiko epre ot nere bagotoma sha kwa mago betwa bagajigotoma ekanga kwenda kumbe ingoenda mpaka obisia bagonda ina akano mwaka omogima togaka no mwaka omogima bago yotome bre oti eri naende so nariara abitwe sindani ya chemotherapy maitena atete no oetanirie kerengo kelkia yabekeire exceeded limit Ono sia. bono ono since twakairete nyanye getari akaite buna ekenegento buna bagwaka na iga lebata ko mwaka omogima tomobete twakane wiki akabera getari akabera akahetani mwaka gaso gutware birengereri andaba tegete kunyita rojore do buruire urabore finally
ngabatega aki mubite sindani ba mu mubegete abosa enjira ge gutuka ndo gwakana Na mutoga. bakamukorera Okay. eyire deni mpaka bono because child itikieti koko okora igaika 3 months ya chemotherapy echichinde kati yamba achete bagatoa ikagenda lakini naende sha igakora ikwire gatekrai lakini kanya twikire kwa yego marioga niki konini kitenende sindani ya calcium anyora irwe niyo jigo mutinyi komia ko jigo betu yende tale mbiri to igororo naende gatekrai ona tara betu yumutinyi komia mpaka bo na marioga noro teire tigikaya ichikonini noro kurwa uko sine wiki ya macairons ona since then he doesn't have drugs he has never gone for tanya kwenda bitu sinani eri ya chemotherapy wati marioga ona wato to menyene tingiringa bneyo no mongina nere tu is on kabiri tu achire oasis ya pimwe omaite bintu buna sodium yeta kira pimulio kana sukari na pressure mono ye sodium ya mubigete nyagitari ya mubigete inse tu achire kabiri dio ka oasis andi ki test kinde tokana ta pimwe ya moyo ke kwanza yo ke ya sodium chema lio ka chibora tuire na yo ona buno mongina era takire ki test rio kalio ka mwaka wewe neta marioga ya rioka none era ki test ngira wenda okole una PSA para no gose cells kiri kire ni lense na to kwenda to orusu wa manyinga lakini mbago bino because ibata kitere ya kaniru cash Eyo ri chiwa sairing. kero ya linge 3300 lakini wona iga ndojo na last time ande eti ikire 4000 Okay. ya wono na bere umuchano monene twaiteire wono nyora ninga na wonka na ona linge weekend yeriende mwisiko yondo ruare tobongo na chiete ngasangi osalirie binto Usikomino. umente compound into bwatike into buna itoke ndiyo dali toke iriandike yona cha amatoke to bata mango onsipi emete iga fruits yekie kogecha Abai boli tu bonera use. ya oya linge bwoye bwoye igere ya linge ya sakuru kubogeche ganya libari bono ona achete agasokurwara nanye gitari enda kuromwa gacha achiro bongo basangire nde mugako eta suri geti unagenda sino mumurwari amanya gocha ngacha ngaleta by the way ngaleta umwana oyo omukonyora omwiriro so mwiri abagata abana babira bamura umwana oyo ningamureta iga ana bane by the green fale bayengo soma bakadimani fees yose kana kani fees yo mwana oyo akore wiki agatama medio se ba mwibe te skuta taira ne tinyomba twesa jiri ngajigodai babekera abana bane bakanga by the way bakanga nganye abana bane kuri school because na atakete pesa kashi na atakete baoncho lidia abana bana bagiri fare bakangira ngoja kobeka tonja etamu karayare to chikoigore yende bakata abese nyintu kobeka mwana urinde na bwate tiko chisobo na maruba children office kai kumugambye bwororo ga kubageja gande na isorangeri ukoro Nairobi oiriro mwana oamwire ngoiraro mwana oyo ona korora bana na wonse megetia rwarite mono because yakubaterera sana ona wate mental problem ere yere umechanda asali ande bono ne rotigire kabuyeka Yana bo ikanga kwanya rosalire bintu. Unabona last weekend irina arengenga yo moyali weekend ina arengo na nyorete mugaki garasa ite kurwara wito twakaite bunane muchanda omoke igatomoro serie nyumba yo bachenwa ngene gisonaiga tukaga chabwango kwere chwe ina jitenga sangi akole mama makuru amara bakuru mugondo ichoi onyetichira onse pio sombiro tiki oichoi echoyi Majone era kuragira alika. nkeiga akwenda bwi brother na konte yo kali barua bie chikondo no bolemi oragira mwaye akina ne tali matukons
Kundo sari ruari tumaite nabo linda kwenda obochakoso barwania onekera maite arwanire takwenda ororo gochikoragira akoraenda gusine wiki engime kere gocha komo CDP gocha kwenda ororo naende at times ejinga gijinde nabakobwata ogenda hoteli nerere ga ukanyanya osibie ebinto oyo gokora ikwere nabakomo omanya ni hoteli nabakomo agose naende ondo omogorera Musacha oyo etanya koira na kobori ng'ai mokaje. Musacha oyo ntumwakirite esimi rinde igoro y'abana abatwarengerereti buna baiche abarore gose na obongo mboirane isake gate anyo mutagita abana no mugocha muoyiti mbatageti iga ono oroche chisuguri ejimbwate borweiro bokerase nabona arenge koyanda nane nabona koyanda ndigi abana but lakini bona te konyarenga na oroche kera inde kerase nandi musanyo tanya gustukanonya ntuntu ajieto ro mwako yekerari biye yekera jagete kurwara nere kana na tata amu mwabo be engaki imo yarenga gateba na mwiro mwisiko ino murwarie amakara bwenera amagocha na mumuro mwabo musaje ina arengo mumuro manene akabwata nera gateba the same omusaje existe ya ninja bwate kiombe akoewa zigo arengo muntu umuremi chikonda gukora mpaka uroche oso kiombe akoewa eri wistini omwaka kero bagusieka omwaka wona eri wistini echi omusaje yekera igoika buna ugochikoegwa ari chibesa chiri agojo chioyi ande ulinga kora ne security company KK one Wells Fargo tikari ngolende bank lakini yawagerwa esimi n'abantu babekera chibesa ebisiekare yoyo koegwa ocho chioyi Si amaswati minakorete chibesa ne chibutia. itanganya kaira 50,000 kera bakinete bagaika 60 naende igogosindikisa ngoro baka ingi na bete kere sister yaremetwe arenge kongakere esimi onte na gaki kere chiwiki ibere ntomere chiri bubere na ingi na chiasindikisa narige ona jiedororo akanga jibe na contribute ni nyingi sana akanga gose 11,000 say 9 wona dinge digo question because it's my sister yo mweri era kaira chionsi baby eri my sister na ria ruare tatri kumwira nyageta no wanzire ko ruara pesa chionsi bya kaira akabekera una gosine tairi akabwate ngombe arenge gukamanga akawani chiombe icho agadana ni chitairi abekere nyomba atike tumuruire nyomba all those are the challenges na inche na abwate mwisiko yo mitana mega tinka karato komoleta nyombo sunga gato chiko kare ko betwe sindani ya bantu bo burwire bo bongo na takete ko kore pro box so that transportation ya yaba isi naende na monete linda kamyo kabara ningoja kutuwa munechi gari ande tabitiri sindani gari ebono na takete na moletera munyageta ari na icho mubitira amari ere bija mumuronda ga nkoni na bwate kioski ga tayana na bwate musani Mombasa na bakongonerie gari akoletera pera isi mumuro ina akorerwa Kenya pamoja sako rengo modita alinge assistant manager internal auditing ona pretende akuntumira mpaka chibiche chiegari yeye chibesa bontu gasogutuma ngasoko mwa gandena tumira ulio Mombasa lioka nali tukore deni itoenda tuyegari kirende finally na jiro discount na economy alenge kiagira na chitaga tige gasi agatama kaina ni chibesa chiane ngire na jiringa nyore namba mpaka ya tatu mwabo tema kumwakera ngasangi mwaka ne atari cooperative agote diri nere kore magana aye nere no monto mugima ona tamitigo kera ba mo track tirio mali baro je Nairobi amenyete wa tingo ba Senegal ye kare gutumia gere nywetande titani ni taxi alenge ko ende Nairobi Senera kare gutumia kare biashara. How did you trust him? Yeye wa trust to kumwacha basi nyingi. Ono ente
Ekerori desperate ngelia there was na David kuni bengi auction yali chigari Kisumu nebe sekero obwate ebiasara eri konya biatakire kwanga ono ko desperate kuri bwangu buna okonye omuntu ekagero akankoni gona gutamara gine garo naji kumubwati gweteresega sinyonsi obworo namayite ndokorete kesi bakachikuriye bakara n'umuntu omukora talinche buyeka ukayia in short nkayigo na temire kubwati n'abasiyidi nganyarana n'ikibesa nyingo gosiria mbali go konya bakana ndegeragana banyora ko bwese nsemeriende ba tuliaga gu. Wala sana George baono ekro na temire gotegera mugano go mu familia ino noro mukongo mugakoroche rwalire ngake yonsi nando mwancho muligere na tokwanega bado no turese nyombe iyo mugaka no mungine bakomborere just imagine scenario buna nabaire so mugaka kurara bolere na bachukuru no mungine na roraranse ibonero ntete George arate bono George bugimo bwa day to day life ai ningo nkiokora bana bari ngo bwato mungino ngayiyale ngo ngayimomenyete na buna bible ne barabamete gaiga cinsemechiga mambi buna tokoboka nelia omanye ngaki umwibuli ngaki bakoragera ngomomete komo familia ngayiyere ntubono inyombe chi tokombede nyomba arakabere ase awao aiga sabe buli bamete na abachukuru unabona iga yo manene ne secondary ali ngo chali rusa ase nyombe yerume bona na menyata iga na barawo na sokoro ya akorara na baiseke babere barara na ngina koragu intubono tuambuka ngumbwa iga stage migo na to amenyete ege ento keroro tukubatigaga nkeli buna babarenda in case kende gekoba aho twakere sime twicha lakini nabo tukubutaga sana effect kurare gwito na ende gochitaronche buna na amenyire nyagitari korwa ango motinye ye komyo ansarastia toroke nganjiyo nabo ngo beraga iga nabo tukurwa saa sita twara jinsa jinkeiga ande mambye oni kezi buna kyo mungino medenega konsana ono muntu bw'isukari naho korwazi ndagera bunari akugasa kabisa njera yandire oli gasi nini oigatire lakini njera nande ko muri bwa nganda getalie bike enga kienke igana nande kweta na nduri como balance ono ma byonyoru agiresi mi bajokoro agiresi mi ngayore njera yahire mangu yalira ono to kunyorwa goikoije mapema oringi ndikibakuri na ndi kibono problem ni chibesa no bokongo pi because kiagera muno bonero ngori ro banganite pi kenda tegete echae bono no muntu kunywi bwisukari nere otari kunywi sukari omete tokoroze jama mache gojo orosia kachae giteka chiere te igumutorire kombe kia ya bandu me komenta maji umugaka tokunywi na bandi bachokoro ona no tumye tubugima buri igo bokongo injebona iga bunandi igo mente timbwati basani timbwati jinsa ngutara ndebona iga basani na wata bangi na basiriri because tiriko timbwati insa to ko bana barabo engene gasi mbero ndipotiga tekini ndaenda tetem singo igwe simi na kende kiabeire na amyo kagocha tubwati jinso ko bana basani tubwati jinso ko genda yora aige saa simero kiegere to kunyara ko batika buka to yani insakia ochio gutimoka kiera anjiyo ala tenzero ko nyara singezo gitori yonse kibule te omuntu obwatia nini ani ngene ni baba lengeli buna eliye mwaka ali chenero mapema liri December kere brother ya jito yorwale to kogorogonkonya na mutigiro na irire ndagera baragire na sokire ne bintu kali nentumere te geita chenero chichuma jiri chiankonya te jiri chia geita
inje bono nandike nabire admitted nandiri barwarete abire admitted kabiri bono gose gatatu lakini ono ngajanga sangi bago cyane because no iriyo mayele nabeta admitted naba bisete kotumukole natuometwe abanyedale bantebeti kara beta admitted mbwate problem ikrokusayantika enough kuri backbone yabeta affected sinatuometwe ikali ikanga ko molevi getorenge otindete pi chichuma jinge na getwenga ngarol ngachikutanga nanso motaro ulio nyagetali bwe wall ngachikutanga ni lire konse no moto ono na akuru yone karonde na akuru no mwaka ninjite ngaba admitted mbatukata toga the same hospital lakini mo bisete sigezana maumivu ilisidi kaiga sinatuometwe neri naenda Medford ngachikokora matukata tonyomba ikabakabera aba muswati bupina ngekimutari gatate ingikegendrete onyako genda iga na inkachiete bakajiko bangaina inkachiete ngochale ono finally bakaja kumanya umwana nero mojetie chitora rete ndagire ngitari agachaga kwano mumurwe kerari ngafta ono nabokonyora ndwalite tingo kwana because I affected fisk yani kimobere kianga affectiri kiagera abokonyora bono mujara buno natuometwe igwete bubere kindi ngobate uno burire ngobamentera ono na etire bono bakana beire immune ana team sekerona ringe abokonyora rinde nkoba stressed yo ibirengera libiko ngichorera kiningajanga nyari liyogori ya eriende nyara musaje na mukana nesikira nyomba nalera ona nyara na ina nyara na liyogo because sikara nalinge ko gacha ego ko affect ana insangi na biri ke songo ba the relieved ndikiri kiaruro Bana bali ngobwete na family yao. Ngwete abana batatu na murugina ali yobono batura abantu batano rasi abayiboli ono tura abantu nyumba iga abantu 7 abana baiga bago bonsi no bakurara na bakurara abana bono oyo bwe secondary nerere ndekerari rusana lya kurara lakini bonsi no bakurara wote na bakurara abanyaruka bago babere barara na ngakuru murora na songoro yaye okay Mancho murgereri ne situation ere nkong sana sometimes you fail to understand oro cyo ma joji amete ere no mungnoe na bana bae batatu abono ya bakurara se singoro muyiga na joji nere uburara parangumbu esingoro muyendera ororo na mukae etandikire muno we na gote no mwakoiga oyure sokore abana baiga urara no mumura na gaiga egetandikire gaiga umongi no urara na bachikurbaye barabanyuruka just a single ngo korokinde bi enyombe yonspi wene kororokan no muchandoro mukumusana umongi nango tarale umongi ndiri gutara na no mugage kegera umongi na kenge ndege ntara afatali na bakupwatwa magoko oibisiko bwoto mugaso umugaga uyigotware chinguru no kumubogoria mungena na mongo mosira kabisa kuruyo yo makurwa no ndikorwa osika ngara oikaisiko anduirana ono ehine challenge urugera abantu batari kusuka even the expenses you kuba maintain igoro because you need diapers the control of nature is difficult. How do you take care of them? Yani it's very expensive. Ordinaro konya financially ndagiranga kimo konyora now mura bantu saba. These people need to eat, konya kura icheri moigo osoriora tare gosomo iri chakobarara orari situation unere nga unabamenye tomenyete abakuja ni chinyeni
oichana bandu mutuliro lakini ekikireri mwego tinde ngotema kuinyore ngakini twigite no barwarite amaene bitokoraranchara tukoraranchara kiegera kiringi yori dukeri tokoli na otogotema koligiego na ndige ndona changa nyora kerose mereti umusani usumuirigete tokonyora kokonya korwo oriuta se mereti pi ero kunguswa gokunwa umuntu oriuta se mereti pi amoja nyeigwe agokonyora ikira mambia na bituma iga mekebene para sumiro obuge ona numongino menda wenda kuri oburui chindagera chirikire chianjire n'abanyagitari asanda byesukari na pressure no bukima bwobori akibono ndiri kunyara go afford abakuri ubukima buri tokori oboburabo ubona nande bukobiko obugima bwaye gose situation yayo oburuire atari ona nabo twikira because ekiagera takunyara kabanchara abatari aligo ekune kenda kiasi like bono buna igono bituma muganirie ndagera body ne bintu bingi bikomande condition the family, your brothers, your uncles, any input bakomego just situation ya ubona na gote no brothers mbari insingo tema bari gokora se bakunyara like buna bono ko koreta chindagere kero banyorire noyoro mulimi kinga nagotebya kabono orarime bituma ebintu nebye keranyorire na akoreta manyabwari akibone roje binde mbigokora sti batuko mange mbigokira matuko mange noyonda akarari moranga noyonda arwarete ono roje jinjireje ne kire chije sana chinge chokonyora na chianko ngo chabale barareta input igana bakonyora buna chikase ni chia mama korunyamira ari ngorare garabakire nabone chibanda twakorete infect ne chianko chikase ni chia yibere chiareta aitwa gora last week mbaje twakamurendera chibando ere for the first time agaleta ruchirikia yero neji chindabo na kurunga be we chiango chiamwa batata chinkoko tibiri kiasira bwango iga myaka 3 yaririga basirire babere aba babere kuchinze mukogotyo cyagete no yokomobwati bunari tayo bwari mugaga asira na woni yankiro rorono yomano yonde nere rinde naru murweire ono nere ngura charo morana kera akire na bakoreta kende gototebe no yoyomo wono na biri challenge enkong sana na barete ndagera uroche bondo yoma na rete ndagera nene na wade family ligendo muko limatukata to gabu siku moja mbili imeisha askiogora singo karare ngo kalesi county une karani une kirali ko officer no understand the kirali ko officer ye job group ya eninze sana and maine wa mana mangana mbolibu na jibunande iga kuri county jijati mede jalete to buye gosobobe akori myaka 10 nyaka ba promoted ye minetie musaro ogwikati ba after around 5-6 years ekero gwa kuri job group yawe yire 3 years neriendo wenda koenda ya mutwe ya metatu nero around 6 years bono gujakerago nyona anyo increment yeri wakanyorire libuga mutie teyo ono I've been at the bar for the last 4 or 5 years igo
nande noje bono with the new taxes change NSSF ntolinge konacho NHIF yakina all the smaller portion chironi ejeneire tomo muro ya gankodi wegari chikaba chionse petiplated chikakorwo badigaraus ono nyorani body ina tachiro ro buru mo okotengo man na bono ga kwaroche chiatangaze twese media yatangaze tu job group chigo chinse na wago jakae ono mbanga bono iga yani nchoto mabo no bokong obokong ikirage yani mbaka onyetali amasabo no basemeli nyasaye umuntu no bokora no mayeli bwense ikire lakini good luck. My parents are very prayerful. Yeah, by then Anna kinata ko calling why have you ever thought of giving up, and why did you take your parents, why you kuraligire na bwete option yende yonsi kiagera dige libono diango example kero mongi na ruete nyaketali nyamira bete discharged baro baisane kete no mongi no kalero matiba bonye yasinyi second opinion konyora kurwenye ketali ende njali ngo noli birengero bya kabiri iko bono no baikaranste bro very contented expose, and I think we make a magoso on the west because you need exposure. Yeah. And there are many days gonna tantika kabeli. And in Kabara Kikokore in Italia, Ringi, Kurukuchana maternity nursing home, your doctor Nyanse, Kurubonchalia. Half exposure, Mangana Bunyagitari, or Timunyagitari. Oh no, but I feel a woman in Banyago. Kosogo wijisikora ende bamenye nyagitari babara na umuntu gasi nyire kurwana ndo goteminjire bono konyoru CD gupinya sangu nete bunari tukeri yaya tigangende ndore otherwise munyagitari ande ngo ba even next one day taengo bo sodium yego itaba anto besukari very fast bona ndedi na it's by chance. Now we not more. Expose ipo na nyasaye nera nkonye tinka. Amo abana kaba bono muntu kokora home care. Bono barabutingo bebekera kindu gwekiane mangoso because na ubumanyi bwabo no bwikitabu. Yeah. Yes. Much more generally to akonda mange you can just feel the scenario. Bete ngo kwandeli baga okwane se kamera yiga ekyuganiti. Muntu nariska abantu basendere differently nanto kumanyanga kiyanyasaye ani maitengo muntu tolgereti woniga story yiga onye ya ukunire you will bless a family yiga ondo bwate ndagera do bwate any contribution chiro atware chinke obakonye kendi gyanskilio orochoganetie onde bwensi orai gukonya according to the situation ya Bible na boyige situation ya family pakana banendagera ndarachi kukwana na barabo e camera yiga just talk to them. Oyo minto mategererio se murigererio yo toligereretie niga sie nkongo ko gotwara barwire bano so much igo so liro ndebwensi ge story yera kune obokonye butekeira iga no bonge no mugaka enchire yoro je tomo sirere tenyora ni binde bitobegete chianga yabuni twari nke konyore gitanda ngiri kirikianya gitari ukumina iga none kirakuragera kie okororoka ni mattress yaye gitanda kirikia ringe kobikia na ende bono ikira mutange tanyora nyona inchalis gusama utemo omogongo ikine kindo je number 1 kirogo kerakio twanyorete igitanda ni mattress ne kikiari nge kuba muhimu ase nyombe agegor orthopedic bed and orthopedic mattress budget ya inire kwanya kuboli legally nanya kuboli yes ndanarongo setevna era around 50 and over ngoba ono chiama lionye jatu sinyire kina to ngoja kunyara
And once, by the way, otegerete nando ora provide that orthopedic bed, orthopedic mattress, you can as well call itoranchire kitura konye that. Ande ko chigen tora ngo bika number 1 amariogo financial insurance pesa nchio mwako yorocho eteire sindani ya ngo bitu ya hormonotherapy abande bamaida na chemotherapy ya cancer ntobuga tinyona mariogo ari yokomera na ya karisi ya mgokonya mauga yaye yonsi netakeire mariogo no kwanza na ina ngo number 1 kabisa enyale kane abetu sindani na mariogo ya yokomera atware. Let's say someone to the kuligereti nande if you have prices you can still talk prices ngincho nalie kranko okurwe namba ya wesimi they can even send money direct to you seba goteinga kibara nyale bakon Umo nginoro chinere ma test ya abwenda kokolera regularly echi nyinga ugesukari ya yebe mondat echumbi yebe mondat calcium atebe tuguteyo vitamin D ebinte bina wene test moranchi bwene tenaende no chumo nginere bono is amariogo ali ya yesukari yakunyita bwati tali challenging eserigori otatiga a problem ye deficiency ebo lemeru obo bwabo calcium ye mariogo ali medete yo this chemical drugs is the chikwere mariogo ali ya akuru food supplements yanga chindagera amariogo ali na igororo tigori kugora calcium e packet yamo ora de tigune is ye company ye food supplement ne ribonane packet iri kumurasti motinyi boka agobono food supplement yechi nchire igoro nera ono kango tali ro maintenance ngense binde vitamin C ya bolire chi mineral icho chibole tamago. So you need money for drugs. Yeah. How much do you buy them? Tora chaka no mongina toliste chio mongina love toliste chio magaka mongina na ikarona bolite calcium ade tigwe food supplement kama ni packet yakaenda 80,000 inchiroro chia vitamin D kiro jina ya kobori wiye kane chichupa kete twa tulinda bichupa kete bisini ni ko Medford ogo shake kwanywa kachuba kwa kama koira matuko koire week kwa manya konywa kachuba kwa nda kole liverence lakini tindi shwa ligo lakini it's incredibly expensive. Yeah, is gitu 2000 yakachuba kama hakokole week indi bono tomaego jase what else no bono eliogeriria sodium echumbi sodium ye ekonini yamo to enkonyegara 1200 ina kata toire discount 1200 ande bone kara ya kaire konini ya konyenyuke ya makara lituko ono ndai 1200 konini yamo how much we need to cost na ego dose tramo bekera etos yichi wiki bere ama go stop ya gwachi go pimo it's a lot of money. Yeah. Ono toijo sumo ngaka ebiri ye atiganya getari motienyi erina batete mo beto motienyi osaba mukolere medication mo amariogo kali iga tatama utwatebetwe keraire chikoni ni Gasodex akabetwe sinani ya sulfuric acid plus Soratex eyire ya chemotherapy bone na robona ya kan twatebetwe biri 135,000 the 3 karabikolera igabono sinani ya betwe 3 months alafu yende sulfuric acid ni yomotinyo yom anu mutinyo nda wenda ko beto ene chikoni na jiro ni chimutinyo yom ona it's a challenge salot no what a pay bill pay bill tindaro siere namba tumbwa yesin
Manchu muligere inte ko beke number ya George. But I suggest another maybe I'll come again some other time. You know, maybe you have a pay bill, let's say contribution net okay. Again, as for now, the total number ya simi, which is say umuntu koligere chinse chiga, so that they can. I want you to channel your support. Ndo wate shilingi chia 50, 100, 1000, 10,000, 5000, 2000. Buna nyazara kunena ndo buna nyazara usuki. Okonye George yakonya bayibuli bae nande nyasana bago sinimo ebukorwa n'umuntu gosenigwa. George karo namba ya simi. Namba ya simi gere 0 isana ibere 0 ayemo isano inyenye ibere isana ibere isana ibere. Okonye Segasongo 07 0701 544 277. Marieta George Asail Sirimani. Yes, so much more George Aruri namba ya simi. I know God will bless you so that you can bless him. Elio akonya bayibuli bae n'ubugimba bwabo bo change. Asa iga enyombe ni chipeseringa. Nyombe do wagana 3500. 500. You can just imagine bamete single room abayibuli abaga noro chinyombe bnere yo noro chibne cameraman yane ko ko kinyombe. That is the way the house is. Ondore blessed dora they move from this house when they sinyombe at least self-contained. You can just bless them in that kind of way. Ndo bwate chinyomba bantu ni mazemba li bamete iskoba bwate chinyomba no embo songa igora ta ko ba host even for some time. Nyasana na bako bosisinia. Kila kineva na infection yeta taliera kanga tindeika has been moral support and the way yankonyire ko kolenda mama menda waswati otali mamu mwabo kuibulete tali raisi go chakole ibi byonse. In fact that part of encouragement kwambo olinga inkurusi chinguru has been part of it because to konyora waswati bange wako nasi mamu mino igabona mamu mwabo igo nkonyire sana se gasi yo kulenda barwire and nere nagote bono moral support yange ine nere yankipiri going back nga kibuni. Okay, bimana. Mwaka ndo chengo tumekale kateta. Kateta ngo tumyale. Yono otoko enda tuagora change after every 2 weeks. Otherwise singa kinere tuabule tikibesa nyani chuko mwenji gakoro motienye kaleta infection. We had to buy more drugs, antibiotics kogora. Wakaka ande infection yeje kosira. Igongora abiri challenge rinde yakora wiki 3 akoro motienye. Bakijege because tokora na afadhali bono atwali genda ko bikanda munwa kuliko naende usange bono wasaliri. Understand tumekale daipa. Bono tumikale lakini bono igeta sekete gatosinyana wanero. Bono tokora enjira kienyeji go. The same way with the mother. Yes, Ona toika gusini occasion ngitiga tubwata bagani na tukonyerikiri ore twakoraki. Wana twatumia. Wansi na wali singese ya limitation of funds. Wale sana monumento. Timbo atikende konchi gukora gose commenta gose kurusia. Enamba ya George nero ante George yangirore enamba ya George 07 01 544 277. George Ismail. George Asail Sirimani. All right, umuntu muligere number you please. Aso wanja kwao. Olio tuligere endagera amaliogo. Anything kilikuwa kere meta senke naboko okuba support financially. Ondora atevenga makna itasinale bituma bikale enjoy. I'm free to come. Nabongo chen time nchekobio. Ndora tenga nakabwate mattress asigeto orthopedic na nini nabongo changoi. Ndora tena bwate kindi kiramente abaiga babia nebane ndagira. I will still come.
besa chindi chinsura tagutuma namba ya George noerega ya screen ondura tagukamba nere mo amoerese bintu bibiri bitatu namba ya noerese screen gaiga stina boko mwakire sim elimo kwane amange zaidi timbo tikende comment cross aiga tiankoro mugano iga chema kana tinkoro kutumira nasu mugano gocha